isiginnaartunut malinnaasunullu. Tikilluaqquseqqissinnaanngorpugut Sisimiut timersortarfianinngaanniit. Unammersuarnerni pissartanngorniunnerni maani Sisimiut timersortarfiani ingerlanneqartuni unammisut Norsaq HC aamma GSS immikkoortup aappaa maanna aallartinnialissaaq Erniinnannguaq. Norsaq HC 18-eraarpoq, taanna naammagisimaarsinnaavaat, isertitsinerit amerlapput, ajunngillat. Taamaattorli GSS aamma sukkasuumik saassussaqattaarnermigut massakkut 25-eraarluni siuaqqavoq, ukua angutit inersimasut pissartanngorniunneranni. Nikinnginnermi, muminnginnermi naammagisimaarsinnaavaat ukua isertitatik Norsaq HC-p, taamaattorliuna sukkasuumik saassussiffigineqartarnertik taanna tunngavigalugu arlaleriarlutik taamatut sukkasuumik saassussiffigineqartut isertitsivigineqartut. GSS arsartuminni ataasiakkaani allannguilaanngualaarsimavoq. Takanna Inuujuk Ostermann Søholm isertinneqarsimavoq. Straffe. Ivaaq Sianiali. Siggarpoq. Straffemik isertitseriartoqassasoq. Målmandilli siullermi aamma René Abelsen Petersen tigoqqaallualaavissorami. Suu, aamma uani. Soorlu aamma massakkut aallartittoq. Suu. Nummer 11, Kaali Fleischer. Sukkasuumik ulluinnarpoq. Ingerlaannaq. Saassussippallallutik isertippaat. Arfineq-marloraarpoq massakkumuugallartoq. Suu. Målinik kingussutaasut qulingiluanngorteqqillutik. Alu, pulakinnerulluni aamma tunuariarpoq. Qanukap timimigut nukittunerunini takutillattaavaa taakkunanngaanniit isertitseriaqattaarnini iluatsillattaavaa. Josef Overballe nukkiornerulaartariaqassaaq Qanuka isaatitsinerunitsissagunarpoq. Inuujup aamma torrallallugu isertippaa. Inuujup isertitaa siulleq. Tunniuteriagaa titarnermut Aqqanukap iluatsinngitsuulaarpaa siumut paarilluarneqarami. Ukua unamminerat pingaarnerpaatut arlaatigut isikkoqanngikkaluartoq kisianni unammersuarneq kingulliuvoq Norsaq HC-mut, aqagu unammisussaanngillat, ippassarlu unamminikuunatik taamaattumik takutitsilluarnissaat aamma pisariaqavippoq. Aqqanuka uteriittuuvoq aamma tunniutiinnarujuttorujussuuvoq aamma uani taama takutippaa. Assut holdeqatini kivinniarpasippai. Taakkuuna isertitseriaqattaarnani suli ingerlappaa iluatsillattaallugulu. Akiulluartoq aamma takuneqarsinnaavoq. Aqqalu Sandgreni siuariarnermigut Aqqanukap Unitsitseriarnini iluatsinngitsoorpaa saniliminngaanniit ikiorneqarnera killeqarami. Taamatut unammersuarnerit ingerlanneqarnerini TV-kkut aallakaatinneqarnerat neriuppugut aamma sineriammi malinnaasoqarluarsimassasoq. Assammik arsarnermik aallutaqartuulluni taamatut toqqaannartumik aallakaatitsinerit malinnaavigeqqissaarnissaat pingaartuuvoq. Malinnaavigeqqissaassallugit sukkullu qanoq pitsanngorsaatissaat aamma pigiuarnissaat aamma unammersuarnermi uaniinnaanngitsoq kisianni ukiuni tulliuttuni periutsit, måleriartaatsit allatulluunniit annaasseriartarsinnaanerit målini inissisimagaanni pisariaqarpoq aamma imminut qivialaarsinnaanissaq aaqqitassaasinnaasoq imaattorlugu. Ilaatigut immaqa arsartut tusaanngikkaluaratigut qanoq iliorsinnaagaluarnerini oqaraangatta naluneq ajorparput. Angerlarlutik imminut aamma isiginnaartaramik taava qanoq isit allat atorlugit iliorsinnaanertik aamma tusaalaartarpaat, taamaattumik isiginnaartut ilaasa immaqa assammik arsarnermik misilittakkilleqaraluartulluunniit arsartut ukua imminut isiginnaarnermini oqaatigineqartut atorluarsinnaasaraat naatsorsuutigaara. Taava Aqqalu Sandgreen angumeringajakka. Suu. Kisianni sukkasoorujussuarmik aallartittaqattaarput. Arlaat målerniariartut sukkasuumik saassussipallallutik isertitseriartarnissartik massakkut ujartoqattaarpaat. Målinik kiassutaasut arfineq-marluinnanngoraluaramik massakkut qulinngoqqipput. Isertitsinerit annertulaarput kisianni ingasagatik qanoq oqartariaqarnerpoq. 31, 36 minutsit ingerlareersut GSS-ip isertitsissutigivai. Taakkunanngalu arlallit sukkasuumik saassussinerminngaanniit aamma iluatsitaralugit. Arsartut inuusukkaartai GSS eqqarsaatigalugu piumasorujussuorpasipput, takutitsilluaruttorujussuupput. Ja, strafferlutik isertitseriassapput Norsaq, Simon Thorleifsen appakaanniarnermini akornuserneqarami. Titarnerup iluaniinngikkaluarpoq, ilisittaani takusinnaavarput kisianni tassa aamma akornuseramiuk. Aamma Rene annaassillualaarpoq aasiit, Rene Abelsen Petersen, Pituaq Reimer, strafferluni isertitseriaraluartoq annaallualaarpaa. Arsartut sukkasoorujussuarmik massakkut imminnut akioriillutik unammillaqattaarput. Mads Henrik qaangertikkami inuujumminngaanniit ingerlaannaq sukkasuumik aallarussipallakkamik Norsaq HC sukkasuumik taava illuatungaani aamma saassussinermi isertitseqqipallapput Simon Thorleifsen periarfissaqalertillugu. Assammik arsarnermi pingaartorujussuuvoq massakkut qasujaassuseq aammalu nukipparujussuaq atorneqartarpoq, immaqa qanga siusinnerusukkut nukittuujunassaq, nukkassarnissaq allallu, kisianni massakkut assammik arsarnermi sukkasoorujussuarmik periuseqartorujussuupput amerlasuut, immaqa timimikkut ilaat angisoorsuunngikkaluartut sukkanermikkut takutilluartarpaat qanoq piginnaaneqarluartiginertik. Ila teknikkiinnermik massakkut assammik arsartartut sukkasoorujussuarmillu aamma periuseqalernikuullutik. Taamaattumik arsarneq sukkasoorujussuummat Aamma paarlatsissaq atorluarnissaa siammasittumillu arsartoqarnissaq taanna pingaartorujussuuvoq. Dommeri nappaanikuugamikku tunniussineq ataasiinnaassagunarpoq. Nuusukaartaa assut tigulluarneqaqattaarput Aqqanukakkut Siumuullu forsvarimi taasartakkatsinni illersuinermi assut unitsitsilluaqattaarput. Pinianngikkaluarluta ilaannikkut tassa oqaatsit qallunaatut oqaatsit atulaartoortarnerit neriuppugut oqullutaassanngitsoq, tamanna siunertaanngilluinnaraluarpoq. Kukkunersiorneqarnissarput taanna siunertaanngikkaluarpoq. Kisianni kalaallisut oqaatsit atorlugit sapinngisanngorlugu. Andreas Olsen isertitaa siulleq. Ingerlatsigu. Naa, isertitaajuna aappassaa Andreas Olsenip. Aap. Uani unamminermi immikkoortup aappaani minutsit 10 sinnilaarlugit ingerlareersut suli målit nikiassutaasut quliupput. Isumaqarpunga aamma ukua inuusukaat takutitsilluartut GSS-imi. Akiulluartorujussuupput Norsaq HC-li aamma. Uani suli ilungersortuarsinnarpoq. Tassa Aqqanukap tamatumuuna pisarilluavippai Siumut periarfissaqalertillugu. Uani unamminermi isersimaannaavippoq aamma Siumut, nukippassuit aamma atorpai. Aqqalu, Aqqanuka taavalu Siumut. Taakkua unammineq tamakkipajaarlugu isersimavaat. Maannamut. Aamma. René Eriksen Petersen. Aasiammiorpaaluit uani unamminermi peqataapput, René aamma Aasiammi aallaaveqarpoq Aasianninngaanniit, Kotak aamma soorlu taamaattoq Inuujullu. Nunngorfiit sumorpiamiinnersut eqqaamanngilakka kisianni Aasianni peroriartortillu aallaaveqartut nalunngilakka. Siumut kiisami qasuersertinneqalaanngualaarpoq. Nukipparujussuit atornikuugamik taama illersuinermi aammalu saassussinermi nukkiungaatsiartartorujussuuvoq. Taamaattumik qasuersilaarnissamik pisariaqartikkaa tupinnanngilaq. Maasinnerik Aqqalulu. Silataani. Periarfissarsiornermi titarnermiittoq. Malik Davidsen. Suu. Isertitaa siulleq. Saarpallaarpoq. Kusuumillu ingerlaannaavik. Maasinnariup Aqqalu Sandgreen aallareersimasoq tunillualaavippaa. Isertitaasa arfineq-pingajuat. Aqqalu Sandgreenip. Uani GSS eqqaariarakku taama oqaatigineqarsinnaalissagunarsivoq aamma generationit tullissaanut arsartussatit taamaalillugit aamma piareersarpat. Suu. Taamaattumik ukiuni arlalinni taamatut pissartanngortarnerani aamma tamakku peqqutaaqataapput, ila arsartut tamaasa misilittaatillugillu aamma periarfissittaramikkit tullissatik piareersartillugit paniluutsilluarpaat. Ala, minutsini marlunni anistaasoorsimasinnaagaluarpoq. Atornerusimasugaluaruni taanna pinngitsoorpoq qujanartumik. Isuaninngaanniit isertitserialersut attornaveersaarnissaat. Ja. Pingaartorujussuuvoq. Massakkut tikillugumi tassa minutsini marlunnik mianersoqqussummilluunniit takutitsisoqarnikuunngilaq. Suu. Eqqaasarpoq ila arsartut tunnganerupput una unammineq inissiffiukaannersutut oqaatigineqareersinnaagami. Norsaq HC-uni unammersuarnermi medaljinnanniunnissaq taanna periarfissaaruffigereeramiuk illuatungaanilu GSS pissartanngorniutivinnissamut angutereernikuulluni. Taamaattumik sakkortuuliorfiusutut oqaatigineqarsinnaanngilaq una unammineq. Pituaq Reimer. Norsaq HC isuaninngaanniit isertitsivoq. Soorunami paatsuungalaarpoq ilai. Inni tassa dommeri siggarnikuuvoq, allanngortinneqarsinnaanngilaq siggarnera. Alluarpassaarnerarpat. Aqqanuka titarnermut inississimavaat silataani aamma isertitseriaqattaarnera aamma iluatseqattaariarluni massakkut. Siumup qasuersornerani tassunga inississimagaat maluginiarpara. Aqqalu Sandgrenip torrallangajulluinnaraluarpaa. Uani unamminermi naammassinissaanut minutsit 13-it missaat, 13 ataallugit amigaataasut. Arsarluarnerpaatut toqqarneqarsinnaasut taanna ilagivaat Pele Lynge. Sukkasuumik saassusseriartarnermini aammalu periarfissani isertitseriartarnermini arlalippassuarnik iluatsillattaavoq. Taamaanngippat målimiittuat aamma annaasseqqippoq. Rini. Rini Abelsen Petersen taanna periarfissatsialaavoq aamma. Illuatungaani Norsaq HC-mi Aqqalu Sandgreen. Aqqanukalu taakku aamma takutitsilluaqaat. Mads Henrik Jakobsen isertitaat. Unammisut tullissai aallartinnissaanut piffissaq ingerlalertupallappoq. Tallimanut aallartittussaapput SAK arnartai aammalu K-1933 Qaqortoq arnartai. Tallimanut taakku unammisussaapput. Tassani unammineq pissanganartussaavoq aamma malinnaavigissallugu. K-1933 uani Nagdlunguamut arnartaanut ajorsarnikuunini tunngavigalugit. Suli pointinnanikuunnginnini eqqarsaatigalugu SAK-mut ajugaagaluaruniluunniit ingerlaqqissinnaanissaa ajornakusoorpoq. Malittarisassat malillugit tassa imminut unamminermi angusaq taanna toqqammaviusarmat indbyrdes kampe. Taamaattumik Nagdlunguaq trinngorniutissaaq K-1933 unamminera kingulleq arnani pisussaavoq. Illuatungaani SAK-p arnartai pissartanngorniutivinnermut ingerlaqqereernikuullutik. Tassani aamma arsarnissaat taama oqaatigalugu meeraq misilittaanerussaq. Taamaappoq. Apeqqutaaginnarpoq sungiusaasut tamanna taamaaliorfigissaneraat, imaluunniit arsartut taakku aalajangersimasut atorneqangaatsiarnikkut atoqqinneqassanersut. Taanna soorunami takujumaarparput. Kisianni pissusissamisuussaaq sungiusaasut nukiit siammasittut takutitsiviginissaat aamma soorlu GSS massakkut ilaa angutitaa taamaaliortoq. Inuusuttut nutaat aamma imminut tatigilernissaat unammersuarnerusut tulliinut imminut qaffassarnissaat taanna pisariaqartorujussuummat kajumissaataasarmallu taamaattumik aamma baanimut silaarlutik akuulaarlutik pinissaat pingaartorujussuusarpoq. Taanna takujumaarparput soorunami SAK K-33 arnartaasa unamminerani aamma pissanersoq. Aqqanukat titarnermut pigami isaatitsinngerulerpoq. Soo. Pele Lynge. Sakskami. Qulingat. Ukua Pele Lyngekkut aammalu Aqqanukakkut Aqqalu Sandgrenikkut arsarluartut saniatigut isumaqarpunga aamma takutitsilluartorujussuusoq soorlu una inuusuttunnguaq Ulloriaq Møller aamma isaatitsilluartorujussuit aamma ilagivaat. Taamaattumik aamma tamakkua mattunneqassanngillat aamma arsarluarnerpaat toqqarneqarsinnaalluartut ilagivaat. Uani unamminermi aamma isersimaannaavipput. Aqqalu Sandgren. Isertitaasa aamma qulingat. Måli tallimaannarnik nikingalerput. Minutsit arfineq-pingasut, 15 sekundillu amigaataasut annertunngillat. Måli tallimannguit taama oqaraanni. Taamaakkaluartoq isertitat amerlapput. Illersuinermi sukataannginnermik aamma taanna ersertiviusutut oqaatigineqarsinnaavoq. Suu. Måleriarlutillu isertillugulupajaaq taamatut inissisimaleqqapput aamma ikittuararsuupput assiillutik unitsittaqattaagaat. Unamminerit siuliini eqqarsaatigalugu soorlu ila Mark Geisler aamma Kusigaq qeqqata tungaani GSS-imi tunngaviliisuusartorujussuupput qeqqata tungaani. Taakkua massakkut arsartinneqannginnerat malunnarpoq GSS. Taamaattumik isaatitsivigineqarnerani aamma annertuumik malitseqarpoq. Inuujuk massakkut agguaasutut qeqqani tunioraasutut isertippaat. Inuujuk Ostermann Søholm. Aammalu ingerlaannaq appakaalluni. Qeqqani tuninnaavillu. Pele Lynge. Taamatut ingerlaannassagunik unamminermi GSS-ip isertitat 50-it missaat isertissagaat angusinnaapajaarsinnaassavaat takujumaarparpulli. Suli minutsit arfinillit. Suu. Sekundillu 30 missaanni. Soorunami taanna paasinarsiumaarpoq. Oqartarnitsitut isaatit tassa. Nummer soorlu Kuuk ila taamatut oqartarnitsitut isaat iserteriakka amerlasoorpassuit taakkua isertinneqaqattaaramik. Illersuinermi inissisimanermi nukkiorujussuunngikkaanni målmandi annaassaammi ikinnerujussuusarami. Taamaattumik målmandi ikiorneqassaguni. Imaluunniit annaassaqattaassaguni pingaartorujussuuvoq aamma illersuinermi ikiorteqarluarnissaq. Ullumikkut taanna annikinnerusutut oqaatigisariaqarpoq. Qungujullutik. Unammik. Imaat. Ja. Simon Thorleifsen. Arfernat isertitaasa. Iserteqqinneqarsimavoq Aqqanuka qasuersertinneqartoq. Annik Højgaard naassivoq. Aallarterisoqalanngualaqqassaaq minutsit tallimaqqinnaat unamminissami piffissaliunneqarsimasup naammatsinnissaanut minutsit tallimaqqissaaq qaangiuppata unammisut naammassissapput. Ullut siuliini eqqarsaatigalugit ullumikkut isiginnaartut malunnartumik ikinnerupput ippassaq timersortarfik ulikkaavilluni inoqakutsoriarluni. Qana aqagumut. Utaqqimaarnerusimasinnaapput aqagumut aamma silagikkami oqarnitsittut pisarneq malillutik. Silagikkatta aasiit naa. Ila sineriammiut, minnerunngitsumik maanimiut. Silatsinnik illersuilluta seqinnertuinnarnerarlugu ila ilakullugu pisarnerpoq taanna. Tamakkununnga peqqutaavoq. Minnerunngitsumik Sisimiormiut Nuummiullu aamma silassaminnik imminut nampiuartuugami. Kalu Sandgreen pissangaatsiariarluni isertippaa. Massakkut tigulluttaanngajalerami Narsarmiut målmandip Annik Højgaard. Aqqanuka. Isaatitsilluaruttorluni massakkut taama passattoorpaa. Minutsit pingasut sinnilaarlugit sinnerupput. Målit uniorlugit. Aqqalu Sandgreen ajornaqaaq. 12 isertippai. Målini kingassulaasut pingasuinnanngorput, 40, 43. Ukiuni kingullerni immaqa aatsaat taama GSS isertitsivigineqartigaaq 40. Suu. Isertitsisaqattaarnikuutigaluni uani periarfissarujussuaq atorluanngitsoorpaa Pele Lynge. Maammaasinnariup pisseriarluni isertitseriaraluarnera GSS målmandiat annaallualavippaa. Målit marluk nikiassutaasut minutsit marluinnaartulluunniit unamminerup naammassinissaanut. Naluara atussaneraat kisianni GSS periarfissaqarpoq aamma timeouternissaminut. Minutsit ukua saassussinerit kingulliit eqqarsaatigalugu una arsaq isertittariaqassavaa. Qanilluallaannginnissaat pissaguni. Kisianni aamma Kaaleeraq Nielsen appakaallualaavippoq. Arsariivissumik ajuallattarpoq. Dommerip siggarnera paatsuungassutigigamikku arsarissumik takutittarpaat. Ja, tassa dommeri naalagaavoq Sikkerninnguaq allanngortinnavianngilaa. Allanngortissinnaavaa aatsaat illuatungerisamik allaanerusumik siggassutigippagu. Frans isertitaa siulleq. Måli marluk. Minutsiunngilarluunniit asoornissaq. Suu. Angummattorujussuugaluarpoq. Suu. Norsaq HC unammersuarneq una naggaserluarpaat. Naak sakkortuumik imaluunniit arlaannik pinartumik pisoqanngikkaluartoq Norsaq HC. Aamma Ala. Pissanganartuungajapparput. Aamma. Aammaannik. Tunniuteriakkani iluatsinngitsoorpaa. Tamatumuuna iluatsippaat måli ataasiinnaq. Sekundit kingulliit Norsaq HC-p siuarfigippallassinnaagaluarpaa uani. Kisianni taamaaliunngillat. Mianersortumik håndbolderneq. Suu. Imminut ajoqusernaveersaarluni GSS tungaaninngaanniit finalernissap tungaanut. Norsaq HC uani arsartutigut amigaateqalaaraluarluni. Uku isumaqarpunga akiuulluartorujussuusut takutitsilluartut ukiuni 15-ini kingullerni pissartaasut taamatut pitsaasumik kusanartumik unammillerpaat naak sakkortuuliorfiunngikkaluartoq. Uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqarsinnaasut sorliussanersoq eqqoriaruminaappoq, kisianni Pele Lynge imaluunniit Ulloriaq Møller taakkuusinnaalluarput imaluunniit aamma Aqqalu Sandgreen. Målimiittorlu aamma Rene. Suu. Aqqalu Sandgreen aammalu Aqqanuka taakku aamma ilungersorluartorujussuupput Norsaq HC. Ja, Norsaq HC-mi Aqqalu Sandgreen. Aamma aqqaneq-marloqarpoq unamminermi uani. Unammineq una sakkortuuliorfiunngilaq, minutsini marlunni anisitaasoqanngillat aammalu mianersoqqussutit takusaqanngilagut, taamaattumik sakkortuuliorfiunngitsutut oqaatigineqarsinnaagaluarpoq, kisianni Norsaq HC målimik ataasiinnarmik GSS-imut taamaattumik ajorsarpoq. Takutitsilluaqaalli. Una taamaalilluta unammineq tamaanga killinnialerparput, qujavugut, arnat tullinnguupput SAK aamma K-1933 taakkua aallartilerpata. Tassa tallimanut tanneq qulit missaanni aallakaatitsinerput maanngaanniit nangikkumaarparput, maanngaanniit qujagallarpugut.